En áfram með smjörið og það er komið að kunnum tónlistamanni sem að hefur nú gert garðin frægan og þegar hann semur lög að þá vekja þau jafnan athygli hvort heldur hann semur þau í söngvakeppni sjónvarpsins eða sendir frá sér plötu, hljómplötu þetta er Eyjólfur Kristjánsson Nú, hann er nýlega búin að setja saman einmitt lög á skemmtilega plötu hann kemur hér ásamt félögum sínum þeim Haraldi Þorsteinssyni, Jóni Ólafssyni og Birgi Baldurssyni þeir ætla að flytja einn dundur rokkara sem að ég spái miklu vinsældum veit ekki af hverju því að Eyjólfur er sannur listamaður textin er svo eftir annar rokkara, Stefán Hilmarsson en þetta er skref fyrir skref lagið heitir það og tjúttum og tröllum Eyjólfur Kristjánsson Þetta var Eyjólfur Kristjánsson og enn hressist Eyjólfur, það fyrir ekki á milli mála.